ॐ वक्रतुण्ड महाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा साक्षात्कृतं दयानन्दं परमार्थस्वरूपिणं तत्त्वज्ञानप्रशास्तारं प्रणतोऽस्मि परं पदम् वागर्थाविव सम्पृक्तौ वागर्थप्रतिपत्तये जगतः पितरौ वन्दे पार्वती परमेश्वरौ येनाक्षरसमाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम् ॐ सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै ॐ शान्तिः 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 भूवादयो धातवः भूवादयो धातवः सनाद्यन्ता धातवः सनाद्यन्ता धातवः धात्वा देहे सहसः धात्वा देहे सहसः नो नः नो नः इदितो नुं धातोः विदितो नुं धातोः दूतयद्धातोः ऋतयिद्धातोः उपधायाश्च उपधायाश्च उदोष्ट्यपूर्वस्य उदोष्ट्यपूर्वस्य सर्वोरुपधाया दीर्घ इकः रोरुपधाया दीर्घैकः हलि च हलि च उपधायां च उपधायां च प्रत्ययः प्रत्ययः परश्च परश्च आद्युदातश्च आद्युदात्तश्च धातोरेकाचो हलादे क्रिया समभिघारेयन् धातोरेकाचो हलादे क्रिया समिधारेयम् धातोः धातोः लस्य लस्य तिप्तस्थि सिप्तस्थ मिप्पस्मस्त आथां च थास् आथां धुम् इट् वहि मगिङ् तिप्तस्जिसिप्तस्थ मिप्वस्मस्त आतां च थास् आतां ध्वम् इट्वहि महिङ् तिंशित् सार्वधातुकम् तिंशित् सार्वधातुकम् आर्धधातुकम् शेषः आर्धधातुकम् शेषः लिट् लिट् लिङ्गाशिषि लिङ्गाशिषि लः परस्मैपदम् लः परस्मैपदम् तङ्हानावात्मनेपदम् तङानावात्मनेपदम् तिङस्त्रीणि त्रीणि प्रथममध्यमोत्तमाः तिङस्त्रीणि त्रीणि प्रथममध्यमोत्तमाः तान्येकवचन द्विवचन बहुवचनान्येकशः
तान्येकवचन द्विवचन बहुवचनान्येकशः बहुषु बहुवचनम् बहुषु बहुवचनम् एकयोर्द्विवचनैकवचने द्वेकयोर्द्विवचनैकवचने विभक्तिश्च विभक्तिश्च युष्मद्युपपदे समानाधिकरणे स्थानिन्यपि मध्यमः युष्मद्युपपदे समानाधिकरणे स्थानिन्यपि मध्यमः अस्मद्युत्तमः अस्मद्युत्तमः शेषे प्रथमः शेषे प्रथमः अनुदातनिदात्मनेपदम् अनुदातनिदात्मने पदम् भावकर्मणोः भावकर्मणोः पूर्ववत्सनः पूर्ववत्सनः आं प्रत्यवत् तुन्योऽनुप्रयोगस्य आं प्रत्यवत् कृञोऽनुप्रयोगस्य स्वरितनिरः क्रियाफले स्वरितनितर्तृभिप्राये क्रियाफले निचश्च निचश्च शेषात् कर्तरि परस्मैपदम् शेषात् कर्तरि परस्मैपदम् लः कर्मणि च भावे च कर्मकेभ्यः लः कर्मणि च भावे च कर्मकेभ्यः अनुदात नितः आत्मनेपदम् भावकर्मणोः आत्मनेपदम् यस्मिन् धातौ अनुनासिक अनुदात स्वरः इत्युक्ते इत् संज्ञक स्वरः वर्तते सः धातुः आत्मनेपदी भवति तद्वत् निच्च नित् धातवः आत्मनेपदिनः भावकर्मणोः शेषात् कर्तरि परस्मैपदमिति उक्त्वा कर्तरि परस्मैपदिनः धातोः परस्मैपदप्रत्ययाः भवन्ति भावकर्मणोः आत्मनेपदम् अनुदातनितः आत्मनेपदम् भावकर्मणोः आत्मनेपदम् शेष इति उक्तत्वात् यदि धातौ अनुनासिक अचः स्वरः स्वरितः भवति अथवा उदातः तर्हि धातुः परस्मैपदम् अनुदात नितं विहाय सर्वे धातवः आत्मनेपदिनः भवन्ति अपवादम् अपि विहाय अपवादसूत्राणि अपि सन्ति तत्र एव तत्र 1313 सूत्रतः आरभ्य 1377 सूत्रपर्यन्तं सर्वाणि अपवादसूत्राणि तान् विहाय अनुदातङ्गितं विहाय ये धातवः सन्ति सः एव शेषः शेषात् कर्तरि परस्मैपदम् कर्तरि प्रयोगे परस्मैपदिनः धातोः परस्मैपदप्रत्ययः आत्मनेपदी धातोः कर्तरि प्रत्ययः भवन्ति किन्तु भावकर्मणोः भावे प्रयोगे कर्मणि प्रयोगे च धातुः परस्मैपदी भवतु अथवा आत्मनेपदी भवतु
धातोः आत्मनेपदप्रत्ययाः भवन्ति। तद्वत् पूर्ववत् सनः यदि धातुः परस्मैपदी भवति सनन्तधातुः अपि परस्मैपदी। यदि धातुः आत्मनेपदी भवति सनन्तधातुः आत्मनेपदी भवति इत्युक्ते आत्मनेपदप्रत्ययाः प्रयोक्तव्याः इत्यर्थः। तत्रापि अपवादान् कानिचित् अपवादसूत्राणि सन्ति, तान् विहाय पूर्ववत् सनः। चिन्तयामि तत् पर्यन्तं दृष्टवन्तः किल पूर्ववत् सनः। आम् अद्य 1363 द्रष्टव्यं किल आम् प्रत्ययवत्। यस् आम् प्रत्ययवत् कृञोऽनुप्रयोगस्य अनुप्रयोगे लिट् तद् विषये लिट् लकार प्रक्रियायां विस्तारेण पश्यामः। तत्र किं भवति, आम् प्रत्ययः भवति धातोः यथा एधान् चकार एधान् चक्रुः भू धातोः लिट् रूपं लिट् लकार रूपं भू धातोः अस्तातोः कृ धातोः लिट् लकार रूपं अन्ते भवति धातोः अन्य धातोः अन्ते मध्ये आम् प्रत्ययः भवति। यथा उदाहरणं पश्यतु, अत्र एधान् चकार एध प्लस लिट् आम् प्रत्ययवत् इत्युक्ते अत्र धातोः परः आम् इति प्रत्ययः भवति। तत्र लिट् लकारस्य स्थाने अस्धातोः लिट् रूपम् अथवा भूधातोः अथवा कृ धातोः अत्र कृञ्चानुप्रयुज्यते। तेन कृञ्चानुप्रयुज्यते सूत्रेण किं भवति, अत्रापि उक्तं कृञोऽनुप्रयोगस्य तेन कृ धातोः अनुप्रयोगः इत्युक्ते अनुप्रयोग लिट् इत्युक्ते कृ धातोः लिट् रूपं किं चक्राते चक्रे चक्राते चक्रीरे इति प्रथमपुरुष प्रथमपुरुष लिट् लकार रूपाणि चक्राते चक्रे चक्राते चक्रीरे। अतः एद प्लस आम् प्लस चक्रे एद प्लस आम् एदाम् एधान् चक्रे सन्धिं कृत्वा अनुस्वारस्य परस्वर एधान् चक्रे एतदेव अनुप्रयोग लिट्। अत्र किम् उक्तम्, आम् प्रत्ययवत् कृञोऽनुप्रयोगस्य इति सूत्रेण अत्र कृ धातोः आत्मनेपद रूपं लिट् आत्मनेपद रूपम् अत्र उक्तम् अस्ति। कृ धातुः उभयपदी किल, आम् करोति कुरुतः कुर्वन्ति कुरुते कुरुते कुर्वाते कुर्वते। तथा लट् लकारे अस्माभिः दृष्टं किल उभयपदी। चक्रे चक्राते चक्रे आत्मनेपद रूपाणि परस्मैपद रूपाणि अपि कृ धातोः परस्मैपद रूपाणि अपि सन्ति। तत्र नल् अतुस् उस् तेन चकार इत्युक्ते न तु चकार इत्युक्ते सः अकरोत् इत्यर्थः। परोक्षे लिट् इति सूत्रेण लिट् परोक्षे लिट् भवति। चकार इति प्रथमपुरुषे एकवचनं चकार चक्रतुः चक्रुः नल् अतुस् उस् आत्मने पदरूपाणि चक्रे चक्राते चक्रीरे। अत्र येन सूत्रेण उक्तम् अस्ति, आम् प्रत्ययवत् कृञोऽनुप्रयोगस्य यदा कृ धातोः अनुप्रयोग रूपं धातोः भवति तत्र आम् प्रत्ययवत् तत्र आत्मनेपद प्रत्ययः यद् धातुः आत्मनेपदी। अतः कृ धातोः आत्मनेपदरूपाणि चक्रे चक्राते चक्रीरे भवति इत्यर्थः। तस्मिन् विषये विस्तारेण पश्यामः यदा लिट् लकार विषय चर्चायाः सन्दर्भः यदा मिलति तत्र
पश्यामः इदानीम् अत्र अस्य सूत्रस्य सारः कः इति पश्यामः। गणेशि भवान् पठतु। आम् प्रत्ययवत् कृञः अनुप्रयोगस्य। कृञः इत्युक्ते डुक्रिङ् करणे कृ धातुः। कृ धातोः अनुप्रयोगः धातोः आम् प्रत्ययवत् भवति। पठतु। So पदच्छेदः आम् प्रत्ययवत् इट् इस् अव्ययम् कृञः षष्ठी एकवचनम्। एकनिमिषं गतवर्गे किञ्चित् पूर्ववत् अत्र पश्यतु। पूर्ववत् स्तनः अस्ति किल। मया उक्तं वर्यते किं वत् इत्युक्ते किं किं तत् It's not प्रत्यय vatu, but तेन तुल्यवतिः इति सूत्रम् अस्ति तदित yes. ईरवत् घटवत् पूर्ववत् तेन तुल्य इति सूत्रम् अस्ति तदित अधिकारे अस्ति। अतः एव काशिकायामपि उक्तं। काशिकाकारेण किम् उक्तं तत्र काशिका अथवा सिद्धान्तकौमुदी सन्पूर्वः यः धातुः तेन तुल्यं द्रष्टुं शक्यते। तेन अवगन्तुं शक्यते वत् तुल्यं यदा तुल्यं समानं किमपि वस्तु अस्ति तत्र वति प्रत्ययः भवति। वति न तु वतु। तेन तुल्यं सन्पूर्वः यः तद्वत्। अतः एव सिद्धान्तकौमुदीकारेण तत्र तेन तुल्यमिति उक्तं। सन्पूर्वः यः धातुः तेन तुल्यं। तुल्यमिति तेन तुल्यवतिः इति सूत्रम् अस्ति। वतु प्रत्ययः वति प्रत्ययः तुल्यार्थे तेन तुल्य प्रयुज्यते। अतः एव सिद्धान्तकौमुदीकारेण अपि सूत्रे उक्तं तेन तुल्यं भवतु। इदानीम् आम् प्रत्यय किं सूत्रम् आम् प्रत्ययवत् 1362. No, sir. No, 63. पठतु गणेश। So padacheda will be am pratyayavat, that is avyayam. Krinyah shashti ekavachanam and anuprayogasya shashti ekavachanam. अत्र आम् प्रत्ययवत् वति प्रत्ययान्त पदम् अव्ययम् तद्दितेषु तत्र अव्ययम् अव्ययसंज्ञा स्वरितः क्षम्यतां स्वरादिनिपातम् अव्ययम् त्वातोऽसुन् कसुनः कृण्बे जन्तः इति प्रथमाध्याये तत्र उक्तमस्ति किल। स्वरादिनिपातम् अव्ययम् तत्र तद्दितश्च असर्वविभक्तिः अव्ययम् अस्ति। किन्तु तेन तुल्यवतिः तत्रापि तत्रैव उक्तम् अव्ययम् इति। पति प्रत्ययान्त पदम् अव्ययम् अतः अव्ययम् इति। वतु प्रत्ययान्त प्रातिपदिकम् अतु अन्तत्वात् अत्वसन्तस्य च धातोः स्मर्यते किं। तेन सर्वनामस्थाने प्रत्यये परे उपदादि उपदादिकृत्वं नुमः च भवति किल। नुमः अनन्तरम् उपदादिकृत्वं चिन्तयामि अथवा उपदादिकृत्वम् अनन्तरं नुमः यथा पठितवान् पठितवन्तौ पठितवन्तः अथवा धीमत् वतु परमतु बलवत्। किन्तु अत्र वति तदेव भेदः। वति वतु। पठतु महोदय। So anuvrittihi atmane padam 1312 and anuvritti sahitam sutram anuprayogasya krinyah am pratyayavat purvavat. So kr dhatoh anuprayogah kriyate chet
तस्य पदं मूलधातुवत् भवति। आम् इति कश्चन प्रत्ययः अस्ति। कस्य प्रत्यया दाम कास् कास् प्रत्यया धाममन्त्रे धाम कास् मंत्रे प्रत्ययात् आममन्त्रे लिटि कास् प्रत्यया धाममन्त्रे लिटि 3 to 35 इत्यतः भी ह्री बृहुवां बीह्री भृहुवां ब्री ह्री बृहुवां श्लुवच्छ 3:139 इति यावद्भिः सूत्रैः लिट् लकारस्य विषये धातोः परः अयं प्रत्ययः विधीयते। अस्मिन् प्रत्यये परे अग्रे उपस्थितस्य लकारस्य आमः दट् इस् 2481 इत्यनेन लोपः भवति। एवं कृते अवगम्यते। कृधातोः अनुप्रयोगः क्रियते चेत् तस्य पदं मूलधातुवत् भवति। आम् इति कश्चन प्रत्ययः अस्ति। भवतु आम् इति प्रत्ययः अस्ति। कुत्र उक्तः? तृतीयाध्याये उक्तः प्रत्ययः तत्र किं सूत्रं? कास् प्रत्ययात् आममन्त्रे लिटि इति आरभ्य तत्र आम् अस्ति आममन्त्रे 1335 बीह्री भ्रूह्वां श्लुवच्छ इति सूत्रैः लिट् लकार विषये धातोः परः आम् प्रत्ययः विधीयते। अस्मिन् प्रत्यये परे यदा आम् प्रत्ययः परः भवति उपस्थित लकारस्य आमः इति अनेन किं भवति? लोपः भवति। अस्मिन् प्रत्यये परे अस्मिन् यदा आम् प्रत्ययः भवति तत्र उपस्थितस्य लकारस्य यः लकारः भवति तस्य आमः इति सूत्रेण लोपः भवति। एवं कृते पठतु। एवं कृते कृन् चानुप्रयुज्यते लिटि दट् इस् 3140 इत्यनेन आम् प्रत्ययात् परः कृ धातोः या भू धातोः अस् धातोः लिट् लकारस्य उचितं रूपमागच्छति। उचितं रूपम् आगच्छति। आम् प्रत्ययस्य यः लकारः वर्तते तस्य लोपं कृत्वा तस्मिन् स्थाने कृञ् प्रयुज्यते लिटि इति सूत्रेण आम् प्रत्ययात् परः कृ धातोः लट् लकार रूपं चक्रे चक्राते चक्रीरे इति आत्मनेपदरूपं यदि धातुः आत्मनेपदी भवति अथवा चकार चक्रुतुः चक्रुः इति तद्वत् भूधातोः रूपं लिट् रूपम् अस् धातोः अपि लिट् रूपं भूधातोः लिट् रूपं किं? बभूव बभूवतुः बभूवुः इति रूपम्। अस् धातोः रूपं किम्? अस् अदादिगण धातुः अदादिगानो लिट् तदपि बभूव बभूवतुः बभूवुः एव इति रूपं भवति। लिट् लकारस्य उचितं रूपम् आगच्छति। पठतु। एतेषु त्रिषु धातुषु भूधातुः अस् धातुः च परस्मैपदिनौ स्तः। परस्मैपदिनौ स्तः किल? भूधातुः परस्मैपदी आत्मनेपदी परस्मैपदी भवति। तस्य लिट् रूपं बभूव बभूवतुः बभूवुः। अस् धातोः अपि किं भवति? अस् यदा आदधातुकप्रत्ययः परः भवति तर्हि अस्तेर्भूः इति सूत्रमस्ति। तेन अस् धातोः स्थाने भुवु आदेशः भवति। तदपि कुत्रचित् अस्माभिः दृष्टं धातु आदेश अस्तेर्भूः अस् धातु when followed by आदधातुकप्रत्यय आदधातुकप्रत्यये परे
केचित् धातवः सन्ति तत्र धातो धातूनां स्थाने अन्य आदेशः भवति। नेक् भुवादेश तथा भू अस्धातुः अस्ति तत्र तस्मिन् स्थाने भू आदेशः। भू इति न धातुः, आदेशः। आदेश अतः अस्धातोः रूपमपि भूधातुवत् भवति। बभूव बभूवतुः बभूवुः। अस्धातुः आत्मनेपदी किल। यस् एतौ धातु आत्मने परस्मैपदिनौ स्तः। किन्तु कृ धातुः पठतु गणेशजी। अतः ताभ्यां नित्यं परस्मैपदैस्येव प्रत्ययाः भवन्ति। नित्यं परस्मैपदस्यैव प्रत्ययाः भवन्ति। भूधातुः अस्धातुः परस्मैपदी, अतः धातोः परः परस्मैपदप्रत्ययः एव भवन्ति। किन्तु कृ धातुः उभयपदे अस्ति। गणेश परन्तु कृ धातुः उभयपदी अस्ति, अतः तस्य किं पदं भवेत् इति प्रश्नः जायते। अस्य प्रश्नस्य उत्तरं वर्तमानसूत्रेण लभ्यते। कृ धातुः उभयपदी, तस्य परस्मैपदरूपम् अस्ति, आत्मनेपदरूपम् अस्ति। इदानीं कृ धातुः परस्मैपदरूपं भवति वा आत्मनेपद रिट्रूपं भवति इति अत्र प्रश्नः उदेति। तस्य उत्तरम् एतेन लभ्यते। पठतु। यदि मूलधातुः परस्मैपदी अस्ति तर्हि कृ धातोः परस्मैपदस्य प्रत्ययाः भवन्ति। यदि मूलधातुः आत्मनेपदी अस्ति तर्हि कृ धातोः आत्मनेपदस्य प्रत्ययाः भवन्ति। यदि मूलधातुः उभयपदी अस्ति तर्हि कर्तृगामिनी क्रियाफले स्थिते कृ धातोः आत्मनेपदस्य प्रत्ययाः भवन्ति। अन्येषु स्थितिषु च कृ धातोः परस्मैपदस्य प्रत्ययाः भवन्ति। स्पष्टमेव किल। यस् यः मूलधातुः यस्मात् धातोः आम् प्रत्ययः तस्मात् परः यः लकारः विद्यते तस्य लोपः, तस्मिन् स्थाने कृ धातोः लिट् रूपं भवति। अत्र प्रश्नः उदेति कृ धातुः उभयपदी, अतः परस्मैपदरूपं भवति वा आत्मनेपदरूपं भवति। तत्र उत्तरम् एतावत् भवति। यदि मूलधातुः परस्मैपदी तर्हि कृ धातोः परस्मैपदरूपम्, यदि मूलधातुः आत्मनेपदी तर्हि क्रि धातोः आत्मनेपदरूपम्। उभयपदी चेत् तत्र द्रष्टव्यं कर्तृगामिनी क्रियाफले। कर्तृगामिनी इत्युक्ते किम्? कर्ता कर्म करोति, यदि तत्कर्म अन्येभ्यः क्रियते तर्हि परस्मैपदप्रत्ययाः भवन्ति। स्वार्थे यदि भवति तस्य अर्थे तर्हि आत्मनेपदप्रत्ययः। यथा रामः पचति, रामः अन्नं पचति, रामः अन्नं पचति, केभ्यः अन्नं पचति, कस्मै पचति इति तत्र परस्मैपदप्रत्ययः दृश्यते किल। यस् अतः तत्र रामः अन्येभ्यः अपि अन्नं पचति, अतः पचति। यदि रामः एकः एव अस्ति, गृहे रामः एव अस्ति, सः स्वार्थे स्वस्य कृते एव अन्नं पचति तर्हि पचते, रामः पचते इति प्रयोगः भवति। आत्मनेपद प्रत्ययः भवति किल। यस् अतः रामः चिन्तयामि अत्र अस्मिन् विषये धातुमञ्जरी अथवा इन्फेण्ट् रीडर् अथवा शब्दमञ्जरी तत्र उक्तं। एकनिमिषं पश्यामि कुत्र अस्ति इति। चिन्तयामि शब्दमञ्जरी अन्ते
उभयपदी विषये तत्र उक्तम् अस्ति पश्यतु आत्मार्था वा परार्था वा परस्मैपदम् आत्मनेपदम् इति अन्वर्ते संज्ञे संबंधसंज्ञे संबंधे अर्थे संज्ञे तथा हि पचनादिका क्रिया लोके परार्थ आत्मार्था च संभवति परार्था परस्य अर्थः परस्य अन्येषां कृते आत्मार्था स्वार्थे इत्युक्ते स्वार्थे स्वस्य अर्थे यदि परस्य उपयोगाय परस्य अन्यस्य उपयोगाय क्रिया प्रवर्तते तत्र परस्मैपदम् यदि धातुः उभयपदी तत्र परस्य उपयोगाय क्रिया प्रवर्तते क्रिया प्रवर्तते इत्युक्ते कर्ता क्रियां करोति तत्र धातुः परस्मैपद प्रत्ययः भवति आत्मनः उपयोगाय यदा कर्ता कर्म करोति तर्हि धातोः आत्मनेपदं प्रयोक्तव्यम् इति व्यवस्था यथा सूतः सूतः इति कुक् पाचकः पचति पाचकः परस्य परेषाम् उपयोगाय पचति किल कुक् डजन्ट कुक फॉर हिमसेल्फ किन्तु रामः वृष्टि रामः गृहे रामः अस्ति रामः एव अस्ति कोऽपि नास्ति सः आत्मनः उपयोगाय फॉर वन सेल्फ तस्य कृते एव अन्नं पचते आत्मनेपदम् एतदेव कर्तृगामिनी क्रियापले यदा क्रियापलं कर्त्रार्थे भवति तर्हि धातोः परस्मै क्षम्यताम् आत्मनेपद प्रत्ययः भवति सूत्रमस्ति कर्तृगामिनी क्रियापले त्वरितः इङितः कर्तृगामिनी क्रियापले आत्मनेपदी यदा क्रिया कर्ता क्रियां करोति क्रिया किमर्थम् आत्मनः कृते करोति तर्हि तस्य फलम् अपि तस्य एव कर्तुः एव भवति तत्र धातुः आत्मनेपद प्रत्ययः भवति इत्यर्थः अतः कर्तृगामिनी परगामिनी इत्युक्ते परस्मै परस्य परगामिनी कर्तृगामिनी Yes. परगामिनी इत्युक्ते परस्य उपयोगाय कर्तृगामिनी इत्युक्ते आत्मनः उपयोगाय Okay. क्रियाफलं क्रियायाः फलम् अत्र अन्नम् अस्ति कर्तृगामिनी इत्युक्ते आत्मनः उपयोगाय आत्मनः उपयोगाय क्रियायां प्रवर्तते कर्ता परगामिनी क्रियाफले तत्र परस्मैपद प्रत्ययः भवति यदि धातु उभयपदी तत्र एषा एव व्यवस्था अवगम्यते गणेशजी आचार्य Yes. अतः कृधातोः आत्मनेपद प्रत्ययः भवन्ति कदा कर्तृगामिनी क्रियाफले परगामिनी क्रियाफले परस्मैपद प्रत्ययः इति व्यवस्था अस्ति लोके यद्यपि एषा व्यवस्था अस्ति तथापि लोके अस्याः अनुसरणं न दृश्यते पचति एव यद्यपि आत्मनः उपयोगाय क्रियां करोति तथापि पचति इति व्यवहारः दृश्यते लोके पचति इति प्रयोगः दृश्यते भवतु पठतु गणेशजी यथा एद् धातोः प्रथमपुरुष एकवचनस्य प्रक्रियायां so एद् प्लस लिट् परोक्षे लिट् that is 32115 इति लिट् and एद् प्लस प्लस परोक्षे इति युक्ते किम् अक्ष्णः परः परोक्षे यत् अभवत् लिट् लिट् इत्युक्ते भूते लिट् फास्ट् तत् अक्ष्णः परः अस्माभिः न दृष्टः अतः अस्माभिः एव श्रुतः एव एतावत् एकदा एतावत् भवति इति अक्ष्णः परः तत्र लिट् यदा रामायणे या कथा अस्ति रामः वनं गतवान् अस्माभिः न दृष्टं किन्तु गतवान् श्रूयते किल किं भवान् दृष्टवान् न
श्रूयते एव परोक्षे सा घटना पूर्वं बहुकालं पूर्वम् अभवत् अक्ष्णः परः परोक्षे भूतकाले परोक्षे लिट् धातोः परः लिट् भवति distant past. अत्र लकारविषये विस्तारेण पश्यामः कदा लिट् इत्युक्ते किं लङ् किं लुट् इति लट् लकार सूत्र अनन्तरम् अस्ति तत्र सूत्र आवलीं पश्यतु तत्र लट् लकारविषये वर्तमाने लट् विस्तारेण पश्यामः वर्तमाने लट् अनद्यतने लङ् छन्दसि लिट् परोक्षे लिट् लट् स्वे तत्र लकार विचार अस्ति लिट् भूते परोक्षे लिट् भवति धातोः भवतु अनन्तरं पठतु गायत्री So ed plus am plus lakara ijadeshcha gurumato nricha, that is 3136 iti am pratyayah. अत्र आम् प्रत्ययः एतेन सूत्रेण विधीयते इजादेश गुरुमतो नृचः गुरुमतः इत्युक्ते किं गुरुः शिष्यः न गुरुमत गुरु इत्युक्ते किं Big. न तु बिग् रस्वं लघु Guru. दीर्घं गुरु संयोगे गुरु किल Okay. रस्व दीर्घ इति संज्ञा किल गुरुः इति संज्ञा लघु इति संज्ञा न तु रस्वः क्षम्यतां रस्वः लघु दीर्घे गुरुः दीर्घं संयोगे च इति अस्माभिः दृष्टं पूर्वं किल लघु संज्ञा अत्र गुरुमतः इजादेश इजादेः इत्युक्ते किम् इच् इजादेः इति इच् प्रत्याहारः के वर्णाः सन्ति इच् प्रत्याहारे इकारात् आरभ्य अकारं वर्जयित्वा सर्वे स्वराः इचः इजादेः आदिवर्णः इच् वर्णः भवतु गुरुमान् च तत्तु यदि गुरुमान् गुरु भवति गुरुः दीर्घं गुरुः संयोगे गुरुः तत्र लिट् लकारे परे आम् प्रत्ययः भवति यदा लिट् लकारः अस्मात् धातोः भवति तत्र आम् प्रत्ययः भवति अत्र एद् धातु अस्ति इजादि वा न वा इजादि गुरुमान् वा न वा गुरुमान् गुरुः दीर्घः किल गुरुः अतः धातोः लिट् लकारे परे आम् प्रत्ययः भवति तदेव अर्थः सूत्रस्य इजादेश गुरुमतो नृचः अवगम्यते अंडरस्टैंड dhatu is which is ijadi and it must be a guru mataha means guruman not should be heavy guru is guru sanya dirgham guru sanyoge cha that guru a is that which is ijadi and guru ataha lit lakare pare dhatoh am pratyah bhavati right okay then this may not require all these things now but anyway just for understanding okay then ed plus am amaha, that is 2481 iti lakarasya luk तस्य लुक् भवति अदर्शनं भवति आम् प्रत्ययस्य लुक् भवति अनन्तरं किं भवति पठतु आम् प्रत्ययस्य नाचि तर्हि लकारस्य लुक् नो नाट् आम् प्रत्ययः सारी आम् प्रत्ययस्य न तद् लुक् लकारस्य क्षम्यतां लिट् लकारस्य यः न तु कोऽपि लकारः भवतु लकारस्य लुक् भवति न तु आम् प्रत्ययस्य but this will apply only for lit I think no je this sutra am pratyaya prayogasya only for lit lakara or other lakaras also it is applied other lakaras also lakarasya luk eva uktam atra so other lakaras also am pratyaya that 3160 that range is there it comes okay
So other lakaras also it is, but once it anuprayoge, then that water lakara is gone down. Now by the sutra krinchanu prayujyate liti, then krudatoho, that anuprayoga lit will come after the am dhatu, am pratyaya. Okay, Okay. that is what the next step is. Lopa of lakara happens, and after that krudatoho lit rupam anuprayoga lit, it's called. That Okay. will come. Yeah, Yes. please read. अग्रे कृञ्चानु प्रयुज्यते लिटि, that is 3140 Hmm. इत्यनेन कृ धातोः अनुप्रयोगः भवति। अत्र यद्यपि कृ धातुः उभयपदी अस्ति, तथापि एध् धातुः आत्मनेपदी अस्ति। अतः आम् प्रत्ययवत् कृञ्चानुप्रयोगस्य 1363 इत्यनेन कृ धातोः अपि आत्मनेपदम् एव भवति। Yes, so you will see that lit lakara in our Thursday class after Young Lukanta. Lit lakara we will do. Then we will see this anuprayoge lit also. We'll discuss in detail that. And of course, this class also we will do, but it will come after a long time. I don't know when. Slowly, with the sutram we will discuss. Now, krinchanu prayujyate liti iti sutrena krudatoho anuprayoga rupam bhavati. Krudatoho ubepadi. Edatoho atmanepadi. Therefore, atmanepada, krudatoho atmanepada anuprayogah bhavati am pratyayat paraha. Am pratyavate krinyanaprayogasya by this sutra. So krudatoho atmanepada anuprayoga bhavati. Therefore only chakre. Chakre is chakre, chakrate, chakride. Pratama purusha ekavachanam atmanepada rupam lit lakara. Right? So whatever lakara was there, lakara becomes luk. But amaha is panchami. Amaha luk. Amaha uttarasya lakarasya luk. Then anuprayoga form of krudatu will come. Then the question comes, krudatu being ubhayapadi, then krudatu, which pratyaya will come? That is why this sutra. That is why this sutra we are discussing. We are discussing parasmaipada, atmanepada. Yes. Anudatingitaha atmanepadam, bhavakarmanoha atmanepadam, purvatsanaha. Then this atmanepada, because this is an important sutra, anuprayoge, then there we will be using this. That's why this sutra I just added in between. So therefore atmanepada pratyaya bhavati. यदि धातुः अन्य परस्मैपदी भवति तर्हि तत्र परस्मैपद चक्राते इति प्रथमपुरुषे एकवचन रूपं भवति. Yes, अतः please read. So एद् प्लस आम् प्लस चक्रे कृ धातोः आत्मनेपदस्य प्रथमं पुरुषे एकवचनस्य रूपं चक्रे. So एधां चक्रे मूनुस्वरः मोनुस्वारः 8323 इति मकारस्य अनुस्वारः. तो एधा चक्रे अनुस्वारस्य ययि परसवर्णः 8458 इति परसवर्णः. तेन एधान् चक्रे इति रूपम्. एधान् चक्रे, एधान् चक्राते, एधान् चक्रिरे इति अनुप्रयोग इति अनुप्रयोगसहित एद् धातोः परोक्षे लिट् रूपाणि. Lit रूपम्. Okay. Then am pratyavata is atadguna samvigyana bhaguvrihi samasah. Bhaguvrihi, you have not seen. Atadguna samvigyana bhaguvrihi samasah. Tadguna samvigyana bhaguvrihi samasah. Atadguna samvigyana bhaguvrihi samasah iti bhaguvrihi samase. द्विविधम् अस्ति तत्र तद्गुण यथा पीतम् अम्बरम्
yasya saha. Pitam ambaram is located in the same person, not in different. If it has got different adhikara and different locus, then it is atad guna. That is what it is, atad guna bhagavri samasaha. Chintamastu tad vishe pashyamaha. The sandarbha milati tatra. Atad guna samvigyana bhagavrihi. Am pratyaha yasmat kritaha asti. Am pratyaya comes after what? Saha dhatuhu am pratyaha. Saha dhatuhu am pratyambena yasmin pratyaya prayujyate tasmin pade eva kru dhatuhu api prayogaha karanyaha iti asya ashrayah. Am pratyaya yasmat kritaha asti. So am pratyaya is yasmat kritaha asti saha dhatuhu am pratyam bina यस्मिन् पदे प्रयुज्य तस्मिन् पदे एव कृ धातोः अपि प्रयोगः करणीयः इति आशयः. ओके. Okay. We will see this later in detail. When the dhatu kri is used after the am pratyaya, the verb root kri gets the same pada as the original verb to which the am pratyaya is added. Okay, that's what he says here. Fine. Both. The sutra is just a note. Am pratyayat kriyona prayogasya kru dhatu being upayapadi, depending on the mula dhatu, corresponding pratyaya will come. That much is enough. Okay. The next sutra. Swaritaha ngitaha kartra vipraya kriya pale. Etadeva ubhayapadi. Ubhayapadi iti padam sutrena prayujyate. Tadapi swaritaha yasya dhatoho अतः यस्मिन् धातौ स्वरः अस्ति स्वरस्य स्वरः स्वरित स्वरः यथा अनुदातस्वरः तद्वत् स्वरितः अथवा यः धातुः ङित् धातुः भवति तत्र कर्तृविप्राये यदा कर्ता आत्मनः कृते आत्मनः उपयोगाय दृष्टं किल कर्तृविप्राये कर्तृगामिनी क्रियापले तर्हि धातोः आत्मनेपदप्रत्ययाः भवन्ति परगामिनी क्रियापले परस्मैपदी इति ज्ञातव्यम्. अतः एव उभयपदी इति अस्माभिः उच्यते. उभयपदी इति उभयपदी इति पदं न तु संज्ञा, न तु सूत्रे दृश्यमान पदं संज्ञा. तत्तु उभयपदी आत्मनेपदी अपि नास्ति, परस्मैपदी अपि इति पदम् इति संज्ञा नास्ति. अस्माभिः एव प्रयुज्यते परस्मैपदी आत्मनेपदी उभयपदी अपि एतावदेव. उभयपदी इति कापि संज्ञा नास्ति. इदानीं कर्तृगामिनी क्रियापले 1-3 स्वरितः ङितः 72 स्वरितः ङितः कर्तृविप्राये भवति. पठतु पार्वती. स्वरितः ङितः कर्तृभिप्राये क्रियाफले. पदच्छेदः स्वरितः ङितः पञ्चमी एकवचनं, कर्तृ अभिप्राये सप्तमी एकवचनं, क्रियाफले सप्तमी एकवचनम्. अनुवृत्तिः आत्मनेपदं 1-3-12. अधिकारः नास्ति. अनुवृत्तिसहितं सूत्रं स्वरितः ङितः कर्तृभिप्राये क्रियाफले आत्मनेपदम्. सेम्. कर्तृ प्लस अभिप्राये कः संधिः अत्र? क्षम्यताम्. कर्तृ प्लस अभिप्राये संधिः कर्तृ अर् will come कर्तृभिप्राये. So
आगम What Ganesh? Kartru plus Avipraye. Sandhi. This षष्ठी is तत्पुरुष Gunasandhi. Gura Sandhi. What Ganesh? and which samasa you asked? No, not Samasa. I'm asking just a simple Sandhi. Sandhi. Guna Sandhi. Then what is Guna Sandhi? ऋकारस्य What is Guna Sandhi? Guna Sandhi Sutram Kim Madatu. गुणसन्धि आद्गुणः Ad Gunaha. Avarnat Uttarasya Achi. Achi ityukte iki pare पूर्व पर्ययो स्थाने गुणादेशः भवति किन्तु अत्र आद्गुणः आद् इति पञ्चमी अत्र अवर्णः अस्ति वा नास्ति ऋकारः एव अस्ति ऋकारात् परः अच्वर्णः अस्ति कथं गुणसन्धिः भवति तर्हि न क्षम्यताम् यन् सन्धिः इको गुण इको यनचि इकः अचि परे ऋकारस्य रेपादेशः यदि गुणः भवति तर्हि कर्तरभिप्राय इति रूपं भवति किन्तु अत्र कर्तृभिप्राय किल यन् सन्धि इको यनचि Maharshi, there that R will come, no? So I thought yes yeah that Akara should be there. Okay. Yasmin dhato nakarah itsanyakah अस्ति उत स्वरितः स्वरः इत्संज्ञकः अस्ति तस्मात् परः कर्तृभिप्राये क्रियाफले आत्मनेपदस्य प्रत्ययाः भवन्ति यदि स्वरः धातुपाठे द्रष्टुं शक्यते तत्र स्वरः स्वरितः स्वरः इत्संज्ञकः भवति अथवा नकारः डुक्रिङ् करणे डुक्रिङ् कृ कृङ् इत् धातुः किल तत्रैव उभयपदी कर्तृगामिनि क्रियाफले पर आत्मनेपदी परगामिनि क्रियाफले धातुः परस्मैपदी भवति डुक्रिङ् तद्वत् स्वरितः स्वर स्वरित इत्संज्ञक स्वर धातोः अपि सन्ति ते एव उभयपदिनः इति उच्यते उभयपदी यद्यपि कापि संज्ञा नास्ति तथापि उच्यते उभयपदी इति पठतु अस्य सूत्रस्य अर्थं ज्ञातुम् आदौ काचित् पीठिका ज्ञातव्या धातुपाठे निर्दिष्टेभ्यः धातुभ्यः केभ्यश्चन केवलम् आत्मनेपदस्य एव प्रत्ययाः भवन्ति यथा लब् वन्द् सेव् आदयः For these dhatus, some of the dhatus only Atmanepada Pratyaya only we have to apply. अनुदातङ्गितः आत्मनेपदम् इति सूत्रेण धातुपाठे निर्दिष्टाः धातवः तत्र निर्दिष्टेभ्यः धातुभ्यः अनुदातङ्गितः आत्मनेपदम् इति सूत्रेण आत्मनेपदप्रत्ययाः एव भवन्ति तथा लब्धातु लभते लब्धातु तत्र लभ इति इति अनुदात स्वरः अस्ति अनुदात इत्संज्ञक स्वरः अस्ति अतः आत्मनेपदी तद्वदेव वदी वदी इति धातुः इकारस्य स्वरित क्षम्यताम् अनुदातस्वरः अस्ति इति नुमपि भवति अतः आत्मनेपदिनः किल एद् also we can एद् धातुः एव तत्र एदा इति स्वरित इत्संज्ञकः अस्ति अतः क्षम्यताम् अनुदात अतः एव आत्मनेपदी एदते एदैते एदन्ते इति केभ्यश्चन अन्येभ्यः केवलं परस्मैपदस्य एव प्रत्ययाः भवन्ति यथा पठ् क्रीड् चल् आदयः पठ इति धातु इति तत्र इति स्वरः अस्ति इति स्वरः
अच्वर्णः अस्ति तस्य स्वरः कः उदात्तः वा अनुदात्तः स्वरितः वा अनुदातः भवितुं न शक्यते किमर्थं यदि अनुदातः भवति तर्हि परस्मैपदी भवति सारी आत्मनेपदी भवति किन्तु धातुः परस्मैपदी अतः अनुदात स्वरः न भवति तत्र तथा तर्हि किम् उदात्तः भवति अथवा स्वरितः भवति चेत् उभयपदी भवति किन्तु पड्डात् उभयपदी वा न अतः पठ इति तत्र अ इति अनुनासिक अचः कः स्वरः उदात्तः एव ज्ञातुं शक्यते किल त्रयः एव स्वराः सन्ति अनुदातः चेत् आत्मनेपदी स्वरितः चेत् उभयपदी पड्डातुः परस्मैपदी एव तु आत्मनेपदी न तु उभयपदी किल परस्मैपदी अतः तत्र अनुनासिक स्वरस्य स्वरः उदात्तः एव तद्वदेव क्रीडचल इत्यादयः अंडरस्टैंड गणेश जी Yes, sir. yes pata Parasmaipadi means udatta. yeah that you will see औपदेशिक धातुः पठ पठ इति अन्ते अनुनासिक स्वरः श्रूयते पठ इति यद्यपि अत्र पठ इति उक्तं तथापि औपदेशिक रूपं पठ right but क्षम्यतां this thing patha is aupadeshika dhatu is patha chandrabindu is there no yes so still it is a parasmaipadi only how we will differentiate the so like if chandrabindu is there then it is atmanepada like atmanepada how it is atmanepada what is the swara of the chandrabindu anunasika chandrabindu means what anunasika swara okay anunasika swara alone have got swara anudata udatta swarita I mean of course other that anunasika also has got that swara we are discussing the dhatu based on this swara that is udatta anudata swarita that swara based on that only dhatu will be either parasmapadi or atmanepadi anudatta itaha atmanepadi right yes that patha is there that is anunasika anunasika ach the swara of that cannot be anudata if it is anudata then it will be atmanepadi if it is swarita then it will be ubhayapadi therefore it has to be what then udatta only now your question is anunasika is that even then means what is the question then what I thought if I look at this thing aupadeshika dhatu patha and that chandrabindu is there so then I thought it should be atmanepadi how chandrabindu is atmanepadi just saying that is anunasika that's it okay anunasika vowel it is nasalized vowel how can you conclude what the swara is then how we will know udatta then actually by dhatu only by seeing at looking at the dhatu we can decide dhatu pata okay you have to see the dhatu pata ukta tatra uktam asti by looking and going through or dhatu pata like Veda mantra it has got swara it is chanted in a particular way probably we have lost that doesn't it's okay but still for the sake of our understanding for convenience atra the चौकम्बाया प्रकाशिता अस्मिन् पुस्तके तत्र स्वराः अपि दत्ताः पश्यतु अत्र पद गतौ अस्ति किल यद्यपि अत्र अनुनासिकः चन्द्रबिन्दुः न दृश्यते तथापि ज्ञातव्यं चन्द्रबिन्दुः अस्ति एषः धातुः न तु अनेकाश धातुः एकाच एव धातुपाठे प्रायेण धातवः एकाचः एव ओन्ली one vowel with the exception of course there are some dhatus which are anekach केचित् अनेकाच धातवः अपि सन्ति यथा चकास् दीदी वेवी इति केचित् अनेकाच धातवः अपि सन्ति
Yes. Tattu न्यूनमेव, very less, only 7 or 8. Okay. प्रायेण सर्वे धातवः एकाचेव. Ekach. Okay. एकाच इत्युक्ते therefore pada a and a, 2 a's are there. कति स्वराः सन्ति, 2 स्वरौ. तर्हि अन्त्यस्वरः इत् संज्ञकः भवति इत्युक्ते चन्द्रबिन्दु अनुनासिक अच्. तस्य स्वरः कः इति पृच्छेत् तत्र उक्तमस्ति, पश्यतु, पद गतौ डेन् पद गतौ उदात अनुदाते 79. उदात अनुदाते इत्युक्ते किं? पद पद इति धातुः तत्र द्वौ स्वरौ स्तः. एकः स्वरः अननुनासिकस्वरः, द्वितीयस्वरः अनुनासिकस्वरः, किल? अनुनासिक, okay, instead of swara I will use the word ach so that I don't get confused. Okay. अननुनासिक अच्, एकः अनुनासिक अच्, that a in pa, अननुनासिक अच्, Okay. द्वितीयः अनुनासिक अच्. Anunasika. अननुनासिक अचः स्वरः उदातः, अनुनासिक अचः स्वरः अनुदातः. The swara of non-nasalized is udata, that is a of pa. Okay. That a of the which is nasalized, that swara is anudata. Okay. So anudata gita atmane padamiti sutrena anudatet atmane padi bhavati kila. Therefore, the swara of the nasalized being anudata, therefore this dhatu is atmane padi. Understand? Two vowels are there. Two vowels have got swaras. This is like a Vedic mantra. They got swara. And the swara of the vowels are given. The swara of the first vowel is udata. The swara of the second vowel is anudata. The first vowel is non-nasalized. Second vowel is nasalized. So a dhatu is parasmaipadi only. It can be parasmaipadi when it's nasalized, when the nasalized vowels having the swara anudata. That is the root anudata gita atmanepada. Dhatus which are atmanepadi. Dhatus having the nasalized vowels having the swara anudata or atmanepadi, right? By Yes. definition. Therefore, anudatet iti atra uktamasti. Therefore, pad dhatu is atmanepadi. Understand? Yes. Kshamyatam Shreya, but Yes. does it mean that all Anunasika will be Anudata? Not necessary. No. That's what not I thought when you took necessarily. up this If it Anudata is so, with then you will not have parasmapadi at all. Because there are dhatus with having the anunasika ach having other swaras also. Example, Okay. the previous So I one, thought- shapa, akroshe, right? Yes. That how many vowels are there in the dhatu? Kati swaraha santi? Two swaras. Do. Sha, a. Anunasika ach. And pa, a is anunasika ach. Atra sha, akarah asti shruya, akarah shruyetet kila. Tasya swaraha anudatah. Pa iti anunasika achah swaraha swaritah. Atah स्वरितेतः स्वरितः इति इत्युक्ते स्वरितः कितः कर्तृभिप्राये क्रिया बोले उभयपदी. It is उभयपदी. Dhatu is the swara of the nasalized vowel is swarita. Therefore, dhatu is कर्तृभिप्राये क्रिया बोले आत्मनेपदी paragami क्रिया बोले परस्मैपदी. Therefore, dhatu is उभयपदी. Understand? How we come to know that it is Which one? Sarita like that? So it's given Shapa. the statement. This is a statement is given. It's helped us by giving this. Okay. The statement is given, right? For every group, he has given like that. Okay. This vrittaha asti kila. Udattaha anudatet.
Udatta Anudata is not a dhatu. Okay. It tells, okay. Now, Pada Gato 71. Chida Dhainye 72. Vida Sattayam Buddha Avagamane. Then Yuddha Samprahare Anuruddha Kame. Okay. Then 77 you have to see. Okay, not 79. Okay, I mistake. I took it 70 because up to 77, because 70 is he has given Anudata Saritaha for the previous datas. From 71 to 76, he has given the datus from 71 to 76. The swara details are given here. Padadayaha. Pada means starting from pada, etc. Okay. Sorry, I didn't see that. It doesn't matter. Pada starting from pada, etc. They have the swara. Anudataha, anudatetaha. It means that akara of pa is anudata, non-nasalized vowel, and nasalized vowel is also anudata. Anyway, this anudata part is important. Anudatetaha, which is common. Okay. Here also anudatet, it's okay. Mhm. Here also anudati, which is common. That part one we are interested because atmanepadi. Yes, Ji. So in between one dhatu is there ana pranane. That a is here. That a is udata, different from the previous one. Previous one is the non-nasalized vowels of the swara anudata. Here the non-nasalized vowel of the swara udata. That is why 78 is ana pranane and 79 the statement gives the details about the swara of the andhatu. That Okay. that last one, even the Chandra Bindu, that is not nasalization is not seen, but we have to understand it is ana, it is nasalized vowel is there. So the swara of that nasalized vowel is anudata. Therefore, anudata ingitaha atmanepadam, by that sutra, it is atmanepadi. Understand? Okay, Ji. So now, if you ask, how do we know how is anudata swarata? We can either this is in the tradition, the swaras are there, or the dhatus are known as Parasvipadi, Atmanepadi. Based on the sutras also, possibly they would have got the swara of the dhatus. Okay, Yes, Ji. the tradition, because the sutra is there. Okay, now the question comes: the significance of now you understand the significance of the nasalization of the vowel. Yes. Nasalized vowels, the swara determines if the dhatu is Parasvipadi or Atmanepadi. Atmanepadi. Is it clear, Ganesh? Yes, Sir. The swara of the nasalized vowels determine the dhatu is Parasmapadi or Atmanepadi or Ubhayapadi, whatever it is. Okay. Yes. What about non-nasalized? What is use of that? It uses to determine whether the dhatu is anit or not. Ekachaha udataha. Dhatus and dhatupata having ekach, one vowel, prayena ekach dhata eva santi. There, the swara of the non-nasalized vowels is anudata, then the dhatu is anit dhatu. Therefore, in this example, pada, the pa, the non-nasalized vowel, the swara is anudata. Therefore, dhatu is Atmanepadi. anit. Anit Anit. dhatu. And therefore, and here he has given ana, the swara of the non-nasalized vowel, that is a, is udata. Therefore, dhatu is said. If the swara of the non-nasalized vowel is anudata, then the dhatu is anit. If it is other than anudata, it has to be said. Now you understand the significance of the swara. Because in the sampradaya, the forms of this dhatu are known. From that also they would have come across these swaras. They would have derived the swaras. The swaras were there, either we have lost or based on the kridanta rupam of the dhatu, we can arrive at the swara of the non-nasalized vowel, and based on that, whether dhatu is Parasvipadi, Atmanepadi, we can derive at the swara of nasalized vowel also. So, therefore, this publisher has helped us by giving, whatever it may be, he has helped us by giving the details about the swara
the vowels, the swara of the ach of the dhatus. Understand? Yes, Jay. So finally, what we have to understand is Rayena dhatu pate ekachah dhatah eva santi यद्यपि एकाच धातुः एकाच एव तथापि तत्र द्वौ स्वरौ दृश्यते वा न वा प्रायेण तत्र अननुनासिक अचः इत्युक्ते नॉन नेजलाइज्ड ववल अननुनासिक अचः स्वरः अनुदातः भवति तर्हि धातुः अनिट् भवति उदात्तः भवति चेत् सेट् भवति अनुनासिक अचः स्वरः अनुदात्तः भवति तर्हि धातुः आत्मनेपदी उदात्तः भवति चेत् परस्मैपदी स्वरितः भवति चेत् उभयपदी. Understand? This is the point finally. Yes, Jay. It's clear. Yes. किन्तु केचित् धातः अपि सन्ति तत् ते केवलम् एकाच् धातुः एव तत्र अनुनासिक अचः न दृश्यते. यथा भू धातुः फर्स्ट धातु भू धातु. What about that धातु? What is the अनुबन्ध? पैकिंग लेटर इत्वर्ण अस्ति वा? नास्ति. नास्ति. तत्र एकः एव अच् वर्णः अस्ति. अननुनासिक अच् ऊ अस्ति. उकारस्य स्वरः तत्र you tell me ukarasya vu dhatu ukara u is there. What will be the swara of that? It's not it's ananunasika swara. It is not. There is no anunasika, no packing letter. Anunasika, whenever I say, it is about the ita letter. So no anunasika ach in the dhatu, bu dhatu, bakara plus u. My question is, based on what you know about the dhatu, there are forms. What is the swara of u? Think and tell. Udatta. Huh? Yes, right. Udatta. Udatta it is. Because it is non-nasalized vowel. Right? If the dhatus state or anit or wait, that we have to find out. So, okay. Udatta, let us say, the ukara is a swara of non-nasalized vowel. Non-nasalized, the swara, the non-nasalized vowel, the swara, that is, the determines what? The swara of the non-nasalized. See, this problem is swara and swara, both swaras are. Swara, what it means, intonation. Okay. So that's why I use swara for intonation and the word ach for the vowel. So swara of the non-nasalized determines dhatu is, whether the dhatu is Parasmaipadi or Parasmaipadi or Atmanepadi. Okay. So from the bhu dhatu we know. The forms of dhatus we know. The dhatu has got only one swara and it is non-nasalized. Then what could be the swara of that ukara of the dhatu? It should be udatta only. Because the dhatu is said dhatu. How do we know? Bhavishyati. Bhavishyati is the future form. Bhu plus sya plus tip sya adadhatuka pratyaya ittagama bhavati, right? Yes. Bhavishyati. We know the forms of dhatu, right? Kridanta or other lakaras. Bhavishyati, lit lakara, adadhatuka lakara, right? So dhatu has to be said. It is not anudata. If it is anudata, then ittagama will not come. Okay. Understand? Yes, sir. So by the forms of this thing, dhatus in dhatu is said or anit, we can determine. If it is anudata, then it is anit, no itagama. Because bhavishyati, the rupam we know. Therefore, itagama has come. Therefore, the swara of the non-nasalized ach must not be anudata. It must be
Other than that, udata, you said. That's correct, udata. Okay, that is about it or anit. What about dhatu is parasmipadi atmanepadi? What it means, what is the definition? Anudata ngitaha eva atmanepadam. Kintu atra nasalized vowel itself is not there. Then dhatu has to be Parasmai. what? Parasmipadi only. Because the rule says anudata it atmanipadam. Atra anunasika ach nasti. Targi dhatuhu parasmipadi eva bhavati. Sheshat. Simple shesha. Leftover. What is leftover? When it is not mentioned, not covered by anything, it has to be what? It should be Parasmipadi. That's what it is. Now you see. Bhudhatu. That is Shesha. Sheshat Kartari Parasmaipadam. Bhusatayam. Here you can see the swara is given. Udata, udatet. Udata is a swara of the first one. Swara of what? that is the swara, that bhu dhatu. But That is, only my one question is, nasalized vowel or non-nasalized vowel? non-nasal. Ananunasika achaha swaraha udataha ataha dhatuhu said. Anunasika ach nasti. Okay, it is, but still it is given. It is kalpita swara. Okay. It is kalpita swara, not the really. It means the ita sang that anunasika ach is not there. Therefore, it is not anudata ach. If it is anudata ach, then it has to be what? It has to be udata because it is not swarita. It is not ubhayapadi. Therefore, it must be swarita. That's why he has given udate titi. Understand? Okay. Because every dhatu must have some packing letter. But here it is not there. Assuming that the packing letter is there, then what could be the swara of that? Udata only, udatet, right? That's what he has given here. Udatet. Whether it is there or not, it's okay. But we can understand Sheshatiti, right? Here he has explained. Atra bhu shabdaha mangalikaha bhavati bhavatu. Okay, then yes, please read this, Parvatiji. Yes, Second point. You understand that. udato nanudatta ityartha. What is the meaning? Udatta. Atra udataha udate iti uktam kila. He explains. Udataha iti ukte kim. Na anudattaha That's ityartha. it. That's what Sheshat is. It is not anudata. Therefore, udata. Udata means parasmipadi. Simple. Okay. Please read. Anudatta ngita atmanepadam 1312 iti sutrena anudatet ngiccha dhaturatmanepadi bhavati. Swarita ngitaha kartrabhipraye kriyafale 1372 iti sutrena swaritet ngit cha dhaturupa Dhatuhu ubhayapadi bhavati. धातुः उभयपदी भवति. शेषात् कर्तरि परस्मै पदं 1378 इति सूत्रेण तद्भिन्नः धातुः परस्मैपदी भवति. तथैव वक्तुं समर्था वयं यत् उदात्तेत् धातुः परस्मैपदी भवति इति. उदात्तेत् Simple. That's what it is. Understand, right? Spashtam. Okay. Therefore, tata eva bhaktum samartha vayam samartaha. But it udatet dhatuhu parasmaipadi bhavati. Because anudata yitaha atmanepadi padinaha swaritaha swaritetaha atmane ubhaypadinaha tarhi atmanepadinaha anudatetaha udatetaha. That's why udatetat iti we can imagine to be that, right? Ataha vayam bhaktum samartha. We can say, why not, right? That is why he has been udatet. Yatu udate dhatu parasmipadi iti bhaktum samartha, right? Yes.
Therefore, udatet parasmebhashah parasmepadi ityartah. Okay. Yes. And udata iti ananunasika achah swaraha udatah tena dhatuhu set Set. bhavati. Because ekach anudata is on it. Here it is ekach udata ananunasika achah swaraha udatah. Therefore, atah set bhavati. Okay. Yes. Why ekach? Because sarve anekachah setah eva. All derived dhatus, atideshika dhatavah, because they are anekach. Okay. Dhatu, derived dhatu will be anekach or ekach. Anekach only. Anekach only. Any dhatus which are derived must be anekach, except the kvip pratyaya. Kvip pratyaya is there, but adding that we get to kridanta, but there is something. Okay, that also we cannot say, because kvip pratyaya is added to a dhatu, we get a pratipadikam, and there is kvip pratyaya in nama dhatu also, that is derived from a pratipadikam. There it has to be anekach only, so there's no problem at all. So any dhatu, derived dhatu, must be anekach, because dhatu must be having one vowel and the pratyaya must be having another vowel. Therefore, resultant must be a anekach dhatu. So anekach dhatu are set, naturally set. Understand? Yes. So from a dhatu, therefore, we can know two things. One is whether it is parasmepadi or atmanepadi. Second one, set or anate, from the swara of the dhatu. Okay. Yes. So anunasika achaha, ananunasika anudata achaha, anitaha bhavanti. This is number one. Anunasika anudata achaha atmanepadi padinaha bhavanti. Yes. The rest will be parasmepadi and set. Understand like that. These 2 points you remember. The rest, other than what is said, will be set in terms of itagama set. In terms of pratyaya, it is parasmepadi. Yes. Can you say what I said right now? Yes, correct. Repeat. Ananunasika udata achaha. Ananunasika anudata achaha anitaha bhavanti. Anunasika anudata achaha atmanepadinaha bhavanti. Okay. Anunasika. First one is non-nasalized. Okay. Ananunasika. Okay. Anudata achaha anitaha bhavanti. Okay. Second thing. Anunasika anudata achaha atmanepadinaha. The rest would be parasmepadi and set. Okay. Of course, if the swara is swarita, then it is ubhayapadi. And if it is swara, if there is a nitya dhatu, then it is ubhayapadi. That is separately you have to understand. Kartagamini kriya pare, atmanepadi, paragami kriya pare, parasmepadi. Right? Yes. Okay. Coming back here. Therefore, please read. Parantu. This dhatu pata, what I told you, go through immediately after the class. Otherwise, it will go away, volatile. You have to just go through once again. Yes. Take some dhatu, find out for yourself. Okay. Based on the swara, whether it is parasmepadi or atmanepadi, and the set are on it. Yes. Okay. Yes. परन्तु केभ्यश्चन धातुभ्यः आत्मनेपदस्य अपि प्रत्ययाः भवितुम् अर्हन्ति, परस्मैपदस्य अपि भवितुम् अर्हन्ति। एते धातवः सामान्यभाषायाम् उभयपदिनः धातवः इति उच्यन्ते। एतेषां विषये अस्मिन् सूत्रे उक्तम् अस्ति। येषु धातेषु औपदेशिक अवस्थायां ञकारः इत्संज्ञकः अस्ति, नो चेत् येषु धातुषु औपदेशिक
अवस्थायां स्वरितः स्वरः इत्संज्ञकः अस्ति तेभ्यः धातुभ्यः आत्मनेपदस्य अपि प्रत्ययाः अपि भवितुम् अर्हन्ति परस्मैपदस्य अपि च भवितुम् अर्हन्ति परन्तु अस्य अर्थः अयं नास्ति यत् वक्ता इच्छति चेत् परस्मैपदस्य प्रत्ययान् प्रयोक्तुं शक्नोति तथा इच्छति चेत् आत्मनेपदस्य Understand? ओके जी केचित् धातवः सन्ति तेभ्यः आत्मनेपद प्रत्ययः अथवा परस्मैपदप्रत्ययाः भवन्ति किल भवितुम् अर्हन्ति केचित् केभ्यः धातुभ्यः ते धातवः एव उभयपदिनः इति उच्यन्ते किन्तु उभयपदी इति नाम काचित् नाम सूत्रपाठे नास्ति सामान्यभाषायाम् अस्माभिः एव उच्यते उभयपदिनः इति एतेषां विषये एव अत्र अस्मिन् सूत्रे उक्तम् अस्ति भवतु कदा कथं ज्ञातुं शक्यते धातु उभयपदी इति औपदेशिक धातोः ञकारः इत्संज्ञक ञकारः दृश्यते यथा डुक्रिङ् तत्र ङित् धातवः अथवा अनुनासिक स्वरस्य अनुनासिक अचः स्वरः स्वरितः भवति तर्हि धातुः उभयपदी भवति नो चेत् येषु धातुषु औपदेशिक अवस्थायां स्वरितः स्वरः यस्य स्वरस्य यस्य अचः स्वरः स्वरितः भवति यस्य अचः स्वरः स्वरितः इत्युक्ते स्वराणाम् इत्युक्ते अचः स्वरः कदा भवति तदा एव भवति तस्य इत्संज्ञा अस्ति कथम् उपदेशे अजनुनासिक इत् when vowels having the swara vowels having the swara and it is a itsanya okay I'll say it other way it is swaritah swarah aupadeshika avasthayam swaritah swarah when it is said swara is the swara of the vowel is swarita so upadeshe and it is it by saying it sangika therefore the swara is implied when you say it a vowel is it when we say when a vowel can be it only when it has got only when it has got so what swaritah a vowel no not swara a vowel can be it when it is nasalized anunasika because upadeshe ach anunasika ach it right a dhatu can be a vowel can be it only when it is nasalized right yes therefore it says swaritah swaraha it sangakaha it itself is sufficient swaraha not required but he is just he said or swaritah swaraha means okay swaraha is vowel I think okay here we have to take the vowel that vowel itself is not required I don't have to say it that ach which is it when I say swarita it itself is sufficient there ach is understood when I say swarita when I say swarita it that's why sutra we have swaritet anudatet iti because it when you say with the swara mentioning udata anudata aswarita it refers to the nasalized vowel alone what else it could be right because it when a vowel can be it only when it is nasalized upadeshe ajanasika it this is same thing on the last class also I was telling same thing only yes that's why sutra we have anudetah anudata ngitah similarly here also swarita ngitah means that ngit which has got nakara plus it that it should be connected to both swaritet cha ngit
cha Sarita Nitaha iti. That it should be connected to Purva Padam as well as Parapadam in a compound. Swarita Nitaha. Yasmin Dhato Swarita It Sanyaka. Swarita It asti atava Nakaraha It Sanyakaha Bhavati Sahadatuhu. Okay. Yes. So that's what. Tebhyaha Dhatubhyaha Atmanepada Pratyaya Bhavanti. Atava Parasepada. Now the question comes, is it your wish? No. Vakta Vaktuhi Ichchanusaram? No. Therefore, then what we say, Kartra Vipraya Kriya Pale. Parantu Asya Arthaha Ayam Nasti Yata Vakta Ichchati Chet Parasepada. Then Atva Atmanepada Pratyaha. Na. Yatavat na. Ubhayapadinam Dhatuna Vishe Kutra Parasepada. Please read from there. Okay. उभयपदिनां धातूनां विषये अपि कुत्र परस्मैपदस्य प्रत्ययाः करणीयाः कुत्र च आत्मनेपदस्य अस्मिन् विषये अनेन सूत्रेण सिद्धान्तः दीयते. अनेन सूत्रेण एतत् उच्यते यत् उभयपदी धातोः विषये क्रियायाः फलं कः लभते तत् दृष्ट्वा पदनिर्णयः कर्तव्यः. Clear, right? यदि Is it Yes, clear? yes, whether it is a Kutra Parasamaipada or Atmanepada iti Nirnayaha is done. Parasmaipada Pratyaha Prayoktavyaha Atava Atmanepada Pratyaha iti Katam Jnatum Shakyate Kriyayaha Palam Karta Kartu Bhavati Atava Kaha Labate iti Drishva eva. Right? Therefore he says Kaha Labate. Kaha iti Karta. Karta gains that result of the action or the result of action goes to somebody else, right? Yeah. Yes. There are Yes. some action, the results are meant for others, Yes. right? So Yes. there it is. Okay, please do. यदि क्रियायाः फलं कर्तारं गच्छति तर्हि आत्मनेपदस्य प्रत्ययानां प्रयोगः करणीयः. एवं नास्ति चेत् अनेन सूत्रेण आत्मनेपदस्य प्रत्ययाः न विधीयन्ते. अतः शेषात् कर्तरि परस्मैपदं 1378 इत्यनेन धातोः परस्मैपदस्य प्रत्ययाः भवन्ति. Very clear. So Kriyayaha Palam Kartaram Gachati. That's what Kartra Abhipraye Kriya Pale. Kartahu Abhipraye Karta Karma Karoti Kriyayaha Palamapi Kartaram Prati Gachati Tarhi Dhatoho Atmanepada Pratyaha Bhavati Sakadhatu Atmanepadi iti Bhavati Ataha Pratyaha Atmanepada Pratyaha. No chet Kriyayaha Palam Kartaram Prati na Gachati Anyesham Prati Paragami Kriya Pale Parasmai Upayogaya Parasmai Anyesham Upayogaya Karma Karoti Karta Paragamini Kriya Pale Dhatoho Sheshat Kartari Sheshaha Ityukte Kartari Parasmai Padam Ityane Parasmai Pada Pratyaha Dhatoho Bhavati. Right? Shesha is covering everything other than that. Svaritaha Angitaha Kartari Praya Kriya Pale Kutra Asti. Sutra Pate, it is covered within Atmanepada. Anudata Angitaha Atmanepadam 1312. It has its range up to 1377. And this sutra is 1372. So Svaritaha Angitaha Kartari Praya Kriya Pale Atmanepadam Anuvritti Hasti. Right? You read now, just now. Yes, yes. Then up to 76 only, 77 only. 78 is next. So there, Shesha when we say, if it is not Kartara Vipraya, other than that, the action is not intended for the person who is doing the action. Then other than that, it has to be Parasmipada. That's what we say Paragamini, Parasmi Yogaya. Okay. Yes. Yeah. Please read. यथा माता ओदनं पचते इत्यत्र पच् धातोः आत्मनेपदस्य प्रत्ययः प्रयुक्तः अस्ति यतः अत्र माता स्वस्य कृते ओदनं पचति इति अर्थः अभिप्रेतः अस्ति. परन्तु
यदि एतत् ओदनं मात्रा न खाद्यते अपि तु पुत्रेण खाद्यते तर्हि अस्यां स्थितौ पच् धातोः आत्मनेपदस्य प्रत्ययाः न भवितुम् अर्हन्ति। अतः शेषात् कर्तरि परस्मैपदं 1378 इत्यनेन धातोः परस्मैपदस्य प्रत्ययं कृत्वा माता ओदनं पचति इत्येव प्रयोगः करणीयः। Yes, माता यदा पुत्राय अन्नं पचति तर्हि परगामिनी क्रियापले क्रियापलं परस्मै तर्हि पुत्राय भवति क्रियापलं पुत्राय अन्येषां कृते कर्म करोति माता अतः पच् धातोः परस्मैपद प्रत्ययः विधीयते स्वस्य कृते पचति चेत् पचते। पचते अतः पचते इति यदा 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 श्रूयते तेन ज्ञातुं शक्यते माता ओदनं स्वस्य कृते पचते पचते इति यदा दृश्यते तत्र ज्ञातुं शक्यते माता अन्येषां कृते अन्नं पचति रैट् अतः अस्य सूत्रस्य अर्थः अयं कर्तृभिप्राये क्रियाफले इत्युक्ते यत्र क्रियायाः फलं कर्तारं गच्छति तत्र स्वरित् धातुभ्यः ङित् धातुभ्यश्च आत्मनेपदस्य प्रत्ययाः भवन्ति। अन्यासु स्थितिषु परस्मैपदस्य प्रत्ययाः भवन्ति इति तु शेषात् कर्तरि परस्मैपदं 1378 इत्यनेन ज्ञायते। स्पष्टमेव ओके इट इज नॉट स्वरित स्वरित धातुभ्यः ओके नेक्स्ट कानिचन उदाहरणानि ञ्यत् धातवः नीङ् प्रापणे सः पुस्तकं नयते स्वस्य कृते इत्यर्थः सः अश्वं नयति कस्यचन अन्यस्य कृते इत्यर्थः नीङ् धातु परस्मैपदी और आत्मनेपदी इट्स् उभयपदी हाउ वी नो नयति नयते ङित् संज्ञक इत् संज्ञक धातुः यकारः इत् वर्णः राइट देयरफॉर इट इज उभयपदी स्वरितः ङितः ओके सेकेंड वन डुक्रिन् करणे गुरुः पाठनकार्यं कुर्वन् अस्ति परस्मैपदस्य विवक्षायां शत्रुप्रत्ययः पापं कुर्वाणः निश्चयेन तत्फलं लभन्ते आत्मनेपदस्य विवक्षायां शानच् प्रत्ययः यस कुर्वाणः इज कृधातुः शानच् रूपं कुर्वाण कुर्वन् इज शत्रु रूपं कुर्वन् कुर्वन्तौ कुर्वन्तः राइट यस ओके देन स्वरितेत् धातव आत्मने ओके स्वरितेत् धातवः डुपचश् पाके माता ओदनं पचति पाचकः ओदनं पचते डुपचश् डू तस्य का संज्ञा इत् संज्ञा कथम् आदिः नीटु डवः किल ओके नीटु डवः डू तेन इत् संज्ञा चकारस्य अलन्त्यम् इत् तेन इत् संज्ञा पच तत्रापि द्वौ अचौ अथवा स्वरौ स्तः अननुनासिक अच् अननुनासिक अच् अत्र ङकारः नास्ति ङकारः इत् वर्णः नास्ति अननुनासिक स्वरः प अस्ति चका च इति तत्र अनुनासिक अच् अस्ति इदानीं वदतु अनुनासिक अचः कः स्वरः धातुः उभयपदी तर्हि अनुनासिक अचः कः स्वरः सिंपल what is the swara of that anunasika vowel a in cha simple can it be udata can be anudata no if it is anudata it has to be atmanepadi can it be udata if it is udata it has to be parasmepadi therefore what is has to be
Swarita Both. only. That's Ubhayapadi. why Swaritetat is giving. Swariteta Dhatavaha means what? Swarita it. Swarita referring to the swara. Swara means it is only for the vowels. So the vowels and it is it. Therefore, it is nasalized vowel. The swara of the nasalized vowel, if it is Swarita, then it is Ubhayapadi, right? Yes. Okay. And Hmm. this is Dupacha Shaupadishka Dhatu. So Hmm. many these things are there. It Aneka, varnaha santi. Anekach. Not anekach. Oh, Anekach, when you can say, is minus the letters. oh, Anubandha apanayam krutva yaha dhatuhu ante drishyate. okay. Anubandham vina saha eva dhatuha anekach ekach va iti. Okay, okay. Do is itsanya. Dakara plus u na adihing into the itsanya. Shakara api it. Pacha tatrapi iti anunasika ch tadapi it. Pach eva dhatuhu ekach dhatuhu eva. Ekach. Katam anekach. Okay. Please read next one. Tuyajru Yachayam. Yanchayam. Panchagraman yachate dharmaya duryodhanaha kimapi na dadati. Indraha karanam kavacham yachamanaha asti. Yes. So it is yachate yachamanaha yachrudatu tadapi ubhayapadi eva panchagraman yachate swasmai for oneself atmanaha krute therefore yachate indraha kavacham yachamanaha that is also swasya krute therefore yachamanaha shanachrupam atmanepadi, right? Okay. Yes. Parasmapadi example is not given. It's okay. Yeah, we'll complete with this. ज्ञातव्यम् एतादृशं प्रत्ययविधानं केवलं तेभ्यः धातुभ्यः एव कृतम् अस्ति ये स्वरितेतः अथवा ञितः सन्ति। अन्येषां विषये तु यथा निर्दिष्टम् आत्मनेपदस्य एव परस्मैपदस्य एव प्रत्ययाः भवन्ति। तत्र एतादृशं क्रियाफलं दृष्ट्वा प्रत्ययविधानं न क्रियते। This is only applicable for Ubhayapadi, not everywhere else. Everywhere we have to follow the rules. What is the rule? Anudadangitaha atmanepadam sheshat kartari parasmaipadam. Okay. Okay. Then Tanganavatmanepadam 14100 ityanena ta atam jha thas atham dhvam idvahi mahing etesham tatha shanach kanach etayoho atmanepadam sanya bhavati. Etan vihaye lakarasya sthane vihitaha ye adeshaha tiptas jesiptasta mipvasma shatru kwasu etesham parasmai padam sanya bhavati. Etan vihaya, not vihaye, vihaya only. Typo. And also, mip was must should be there. Mip was must. Yes, that is also. Okay. Okay. So Tanganavatmanepadam, we know what it is, right? Laha parasmaipadam, Tanganavatmanepadam. Okay. Then Kashika. We will see that. Kashika next class. Stop here. Okay. Om Purnamadah Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadhaya Purnamevavashishyate Om Shanti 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 Harihi Om Shri Gurubhyo Namaha Harihi Om Dhanyavadaha. Dhanyawad. Dhanyawad.